してありがとうございます。この電車はのぞみ号東京行きです。途中の停車駅は新横浜、品川です。この電車は全席禁煙となっております。おタバコを吸われるお客様は喫煙ルームをご利用ください。普通車の喫煙ルームは3号車、7号車、15号車、グリーン車の喫煙ルームは10号車にあります。この電車では新大阪から東京間で無線 LAN によるインターネット接続サービスがご利用になります。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものやにお気づきの場合は、乗務員または駅係員までお知らせください。Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound to Tokyo. We will be stopping at Shin-Yokohama and Shinagawa stations before arriving at Tokyo Terminal. Smoking is not allowed on this train except in the designated smoking rooms located in 3, 7, and 15. The smoking room in car number 10 is for passengers in the green cars. Please refrain from smoking on the train, including areas at either end of the cars. Wireless internet connection service is available on this train between Shin Osaka and Tokyo. While in the car, we ask that you switch your mobile phones to silent mode. Hazardous items are prohibited on stations and trains. If you notice any suspicious item or behavior, please notify staff